Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral ikhwan rahimahullah. Ma'asyiral ikhwan golongane kanca-kanca. Wa idza sholaitum lan nalikane salat sira kabeh at-tarawih ing tarawih. Wa ghairaha lan liyane tarawih minas sholawati saking pira-pira salat fa'atimmu mongko padha nyampurnakno sira kabeh al-qiyamah ing ngadeke wal qiraata lan ing wacane wa ruku'alan ing ruku'e wa sujudalan sujude wal khusyu'alan khusyu'e wal khuduralan hadire wasail arkanan ing sekarine pira-pira rukun wal adabalan totoko wal adabilan totokrama. Wala taj'alun sudadake sira kabeh li syaitani maring setan alaikum ing atase sira kabeh sultanan ingkang nguasani. Fa innahu mongko satune kelakuan iku laisa ora ana lahu kedue setan apa sultanon penguasaan atau kang nguasani alal ladzina ing atase wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina wa ala rabbihim ning atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha pasrah sapa alladzina fakanu mongko ana sapa alladzina amanu minhum iku setengah sangka alladzina amanu innama syaitanuhu angin pestine utawi syaitane iku minhum iku setengah sangka alladzina innama syaitanuhu iku angin pestine utawi syaitane wong iku alladzina ing atase wong akeh ya tawallawna kang padha asih-asian sapa alladzina hu ing syaitan walladzina nu akeh hum kang utawi alladzina bi lawan syaitan iku musyrikuna padha musyrik kabeh fala takunu mongko aja ana sira kabeh minhum setengah sange alladzina wastaksiru lan padha ngamrih ngekeh-ngekehno sira kabeh min a'malil bir sangka pira-pira ngamal bagus wa af'alil khair lan pira-pira penggawe bagus mastatatum selagi kuwasa sira kabeh fi syahr Ramadan ing dalem bulan Ramadan li fadli auqatihi krana utamane pira-pira wektune syahr Ramadan wa khusulil mudha'afat lan hasile den tikel-tikelakene fi ing dalam syahr Ramadan wa kasrati sawabilan akae pira-pira gampange pira-pira ngamal bil khair kelafil khairati iklan pira kebagusan fa amal mudha'afatu mongko ana penutawi den tikel-tikelakene iku falima krana keterangan waroda kang tumeka apa mayan anan nafilata sak temene penggawe sunnah fi Ramadan ing dalem Ramadan iku ya dulu bandingi apa sawabuha ganjarane sunnah filah bandingi sawabal faridati ing ganjarane fardu wal fariidatu tai ganjarane fardu fi dalam syahr Ramadan iku bisa ba'ina kelawan dipun tikelake kelan 70 apane faridatan fardune wa ghairahu lan liyane fardu toliane syahr Ramadan. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah pada pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat. Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan nikmat taufik hidayah beserta inayahnya kepada kita semua yang sehingga pada pagi hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu dan gelombang yang sama
dalam kajian kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya al-Imaniyah, yang pada saat ini kita masih berada pada tentang Syahrul Ramadan atau Saum Ramadan. Sebagaimana kita diajarkan di dalam kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya al-Imaniyah ini, mudah-mudahan dengan kita mengaji kita bisa merubah diri, dengan kita mengaji kita bisa perbaikan diri, dengan kita mengaji kita menjadi orang yang tahu diri, yang sehingga menjadi pribadi-pribadi yang diridhoi oleh Ilahi Rabbi. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, ma'asyiral ikhwan, golongan para teman-teman, dipun aturaken wa idza sholaitum at-tarawih wa ghairuha minas sholawat fa'atimul qiyam wal qiraah wa ruku' was sujud wal khusyu' wal khudur wa sa'irul arkan wal adab. Kita diminta tatkala kalian melakukan sholat tarawih ataupun sholat selain tarawih, pokoknya sholat, maka kita diperintahkan untuk fa'atimu al-qiyamah, ngadeke, diminta berdirinya juga dengan sempurna. Ojo berdiri belum sempurna. Ya, berdiri belum sempurna, sujud lagi. Biasanya kan wong sunan rodolin amin, jadi belum sempat berdiri jejak wes sujud maning. Dan itu jenenge mboten sempurna berdiri. Maka kita diminta, jikalau kalian melakukan sholat taraweh atau selain taraweh dari beberapa sholat diantaranya, maka lakukanlah sholat itu dengan menyempurnakan ketika berdiri sampai ngadeg jejak. Jeneng ngadeg jejak sempurna wong sati sikile ya ora diangkat sitok, ora deglek salah sitok. Kadang-kadang enten wong salat deglek kok. Ya mungkin sikile keju agak dideglekne lah niku jenenge mboten ngadeg, mboten sempurna, berdirinya tidak sempurna, dayek ngono jenenge. Sing bener terus pundi ya jejak ya ngadeg ya jejak. Sikil tengen disandari sikil kiwa, sikil kiwa sandari sikil tengen, akhirnya kedua kaki ini berfungsi berdiri semua. Maka ketika Anda memfungsikan kedua kaki dalam berdiri, maka berdiri Anda dikatakan sempurna. Bukan hanya berdirinya saja diminta untuk menyempurnakannya, di dalam qiraat dan membacanya, bacaan-bacaan, terutama bacaan-bacaan qauli, baik bacaan qauli yang rukun qauli maupun yang sunnah. Ini kalau baca, kalau bisa harusnya dibaca dengan sempurna, sekalipun membaca surah, membaca surat-suratan dalam suatu tidak termasuk rukun qauli, bukan sesuatu yang wajib, tapi kita juga harus membaca dengan sempurna. Terus sampai naik dhewe ada orang wajib lek maca terus sampai naik dhewe ndak boleh. Ini kita diminta di dalam sholat ini betul-betul totalitas. Okay. Di dalam sholat kita diminta untuk totalitas. Jadi lek maca baik maca sing kapatrapan rukun qauli maupun sunnah abad maupun sunnah hayat, itu harus kita lakukan praktek bacaan dengan sempurna. Tidak boleh alah hendak iki maca sunnah maca sak enake lho, ndak boleh. Kita diharuskan untuk sempurna dalam setiap langkah di dalam bacaan sholat, walaupun itu bukan rukun qauli yang dibaca, maka kita tetap dituntut untuk dibaca dengan sempurna. Ruku' dan rukuk yang sempurna sering kita baca dalam kitab Sabinatul Najah kemarin. Lek sampean rukuk didalai gelas ram rutuk, didalai ndok-ndoke rangguling, ya siku jenenge rukuk sempurna. Lurus jejeg kaya blabak, dilai telur di atas punggungnya tidak jatuh, ditaruh gelas di punggungnya tidak jatuh, maka ini menjadi tolak ukur wong rukuk sempurna.
Wasujuda dan juga menyempurnakan sujud yang sempurna, kakine mancat. Sujud sempurna kakine mancat, bokongnya diangkat. Orang duwe prok, sikutnya orang duwe prok, sikutnya ngangkat. Nah, wong wedok ya sikutnya menjaga itunya. Nah, niku jenenge sujud sempurna, kaki kudu mancat walau karena satu jari yang memancat. Syukur 5 jari, 10 jari kaki mancat sedaya. Niku jenenge praktek sujud dengan sempurna. Kadang-kadang anak wong sujud sikile dijunjung, utawa sujud tapi kakinya tidak memanjat. Nah, itu mboten sempurna. Sujud sing sempurna niku ya pokoke dumbelno, terus sikile mancat, terus sikute nek wong wedok ya jagani barange bimang ben ora ngalor ngidul. Nah, itu bukti bahwa sujudnya sempurna. Wal khusu'a, menyempurnakan kekhusuannya. Kalau bicara khusuk kita sudah bicara panjang lebar di kitab bidayah nggih. Wal khudura, dan kekhudurannya. Wasairul arkan, dan sekarang ini biro-biro rukun yang mana saja, baik rukun kauli maupun rukun fi'li, semua harus dikerjakan dengan sempurna. Ini tuntutan daripada sholat. Bukan kita kadang-kadang kita tuh menyepelekan Allah ndak Ramadan, ndak tarawih lo, ndak tarawih. Semua sebutnya ini idza sholaitum at-tarawih, sampai sholat tarawih disebutnya ini gara-gara kebanyakan orang ketika menjalankan sholat tarawih dia hanya berpandangan wah ndak tarawih ki sunnah lo. Maka pekerja praktek melakukannya sampai ndak boleh. Kita juga menyempurnakan beberapa rukunnya, kemudian wal adab dan juga adabnya. Titik. Wala taj'alu lisyaitani 'alaikum sultanan. Jangan kamu menjadikan setan yang menguasai kalian. Nalika salat ya awake malah manut setan. Kita salat menjauhi setan lah, malah salat kita manut karo setan. Cepat salatnya cepatin aja itu. Salatnya cepatin aja. Kamu itu kalau nanti kau kamu cepat di jamaahmu bubar, kamu nanti jamaah loh. Setannya malah menguasai menungso. Terawih ini ben dino eneng selama sasi suwi. Lah akhirnya tinggap. Masya Allah. Ini yang terjadi di masyarakat kita seperti itu. Kalau bicara sholat tarawih pun wallah alam wes sebentar jendit cepete 7 menit dol, 7 menit lunas. Ngono setannya yang menguasai manusia itu sendiri. Maka disampaikan wala taj'alul lisyaitani 'alaikum sultanan. Kenapa? Fa innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu. Karena setan tidak bisa menguasai orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertawakal wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan orang-orang yang bertawakal pada Tuhannya tidak bisa. Sampai kapanpun setan tidak akan pernah menguasai orang-orang yang beriman. Ketika ada orang sholat dicepetne, ikhlas dikuasai setan. Dulu eneng wong ijek gelem nyepetno salat sing tujuane bendang cukup ya wis. Niku ora wong iman, model salatnya wong iman ndak seperti itu. Nah, maka dari itu silahkan boleh ya, kita menjalankan sholat dengan cepat asalkan gini wau khudu khusuk khudur tawadu, adabnya diperhitungkan, terus rukunnya disempurnakan. Boleh kita membaca, kita melakukan sholat tarawih dengan cepat itu boleh. Tapi ketika tarawih cepatnya orang iman, tidak serta-merta hanya menjalankan tarawih gugur kewajiban, menjalankan aturan yang disempurnakan, aturan main sholat dilakukan dengan cara sempurna. Maka ketika seseorang sudah mampu untuk melakukan itu, maka dia bisa disebut orang iman. Karena apa? Fa innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Setan tidak akan pernah bisa menguasai orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berserah diri kepada Tuhannya. Karepe wong-wong sing padha tawakal ning Gusti Allah ku gak kena dikuasai karo setan. Nah, tatkala ada orang bisa dikuasai setan, maka dia bukan orang yang beriman. Ketika ada orang masih mampu dikendalikan setan, maka dia bukan orang yang bertawakal pada Tuhannya. Ini sudah menjadi rumus ini.
rumus kehidupan menungso. Selama kula sampean kuwi iman, wis tok setan model piye ae demit ora duwe setan radoyan karo kula sampean. Demit ora duwe setan ora doyan terhadap siapa? Demit ora duwe setan radoyan wong-wong sing beriman dan orang-orang yang selalu berserah diri kepada Tuhannya, orang-orang yang bertawakal kepada Tuhan. Wong loro iki ora bakal dikuasai setan. Makanya kalau kita sering dikuasai setan, ya sudah, kita berarti belum orang yang beriman. Kalau kita masih sering dikuasai setan, berarti uang itu dikuasai setan. Rasa kenyang, rasa ngaji, rasa melok majelisan, rasa melok majelisan, majelis ruwet ae ra usah, dia nuruti. Nah, akhirnya dia metu saka majelis, mutung saka majelis. Dan ini masih kita dikendalikan setan. Tidak boleh kita. Jiwa orang yang iman tidak seperti itu. Orang yang beriman itu tendensinya hanya Allah. Melakukan hal apapun bertendensi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pada yang lain. Apapun yang penting Allah. Apapun yang penting Allah. Oh, majelis gue ya terserah. Yang penting aku belajar dari Allah. Nah, maka dia tidak mungkin akan dikendalikan oleh setan. Tidak mungkin. Turno dia ya wa ala rabbihim yatawakkalun. Orang-orang yang berserah diri pada Allah tidak mungkin akan mau dikendalikan, tidak bisa. Maka fakunu minhum. Fakunu mongko ono sapa minhum setengah sapa alladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Maka jadilah kalian orang yang beriman dan orang yang berserah diri pada Tuhan. Innama syaitanu angin bener utawi syaitone setan iku alal ladina oleh nyetani setan iku alal ladina yang semua akeh ya tawallauna kang padha asi-asian sapa ladina ing setan. Sesungguhnya setan itu hanya menguasai orang-orang yang manut kepada mereka saja. Wong sing ijek asi-asian karo setan. Makanya berkali-kali kula matur ketika kita mengecek betul apakah kula jenengan ini termasuk musuh setan apa koncone setan, kan lain kali kita cek kembali apakah kita ini menjadi musuh setan atau setan itu rofaqah pada kita, konco mukhalid kita, atau jangan-jangan ya. Makanya ketika orang itu menjadi musuhnya setan, maka tidak mungkin dia dikuasai. Maka disampaikan di dalam kitab Tambul Ghafir itu ketika Nabi datangi iblis kan sampaikan, "Mat, aku Gusti Allah kon jagongi sampean." Oh ya, Pak Iblis ana ngopo? Lah sampean kon jagongi aku takok balamu sapa ae? Oh, bala kula kathah. Bareng tertakok bareng itu musuhmu sapa ae? Oh, musuh kula kathah. Bareng kula jenengan ngecek napa sing diaturaken Kanjeng Nabi, endi sing golone setan lan endi sing musuhe setan, tibake kula sampeyan kira-kira kok ora katut dadi musuhe setan. Padahal diomongi inna syaitana lakum aduwwum mubin. Ya kanggo sapa? Lek kanggo kanca kaya kula ngeten iki urung iso musuhe setan iki sik kontoplek. Ya makanya inna masyaitanu 'alal ladzina yatawallawnahu. Setan hanya bisa menguasai orang-orang yang asih-asian karo setan. Walladzina, dan orang-orang hum bihi musyrikun, orang-orang yang sama musyrik. Dialah orang-orang yang bisa dikendalikan oleh setan. Terawih cepet tepol. Musuh setan terawih cepet. Ngono kali santap wong sampean. Buktine ngeten iki. Wong iman kan ndak bisa dikuasai setan. Terawih cepet sing bener ya ora masalah. Cepet tur syarat rukune dikerjakan dengan benar ya tidak masalah. Sing repoti wis cepet terus syarat rukune ora tinggi lah niku sing bermasalah. Iku nek mbok arani innamasyaitanu 'alal ladzina yatawallawnahu. Fala takunu mongko aja ana sira kabeh minhum sapa alladzina yatawallawnahu mil akhirih. Sampai di golongane wong-wong sing padha asi-asian karo setan. Dadi ya sampean wong-wong sing padha iman lan wong-wong sing padha tawakal ning gone pangerane, karena setan tidak akan bisa menguasai, setan tidak akan bisa mengendalikan,
terhadap orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertawakal pada Tuhannya. Wastaksiru titik nggih, wastaksiru padha ngakeh sira min amalil bir sangka pira ngamal bagus wa afalil khair lan pira penggawe bagus. Dawe di samping faatimu sekarang wastaksiru di Ramadan itu memperbanyaklah kalian dari amal-amal bir afal khair mastata'tum selagi kuwasa sira kabeh fi syahr Ramadan ing dalam bulan Ramadan semampunya lakukan kebaikan semampunya jenis semampunya yo bazlul jahdi menyerahkan kepayahan mastata'tum iki sak mampune ora kok rong mampu muni ra mampu lha niku wong iki mbon ngono kuwi kelemahan kita itu ketika disuruh mastata'tum wattaqullah mastata'tum bertakwalah kepada Allah semampu kamu lah itu semampune iki urung dijajal barang mesune ra mampu gak mampu aku yang tarian kita kan sewu gitu waduh ndak mampu tarian sewu ndak kuat aku ndak kuat tenan sampean pun memvonis menghakimi diri sendiri ketika Anda sudah mengatakan aku ra kuat berarti Anda sudah menghakimi diri sendiri bukan Allah yang menghakimi sampean tapi sampean sendiri yang menghakimi dirimu sendiri nek urung-urung ra kuat ya ra kuat tenan tapi insyaallah nggih insyaallah ora kuat sampean lha sampean urung-urung ra kuat kok ibadah semampune lek paksa iya semampune tapi jenis semampune iki ya tokne sik tenaga sekuat tenaga jenis semampune lek urung ngetono tenaga apa-apa pun ra mampu iki lho nah makanya perbanyaklah di bulan Ramadan ini selagi panjenengan mampu memperbanyak apa amal bir afalul khair. Karena apa? Lifadli awqatihi karena keutamaan waktu Ramadan dan husulil mudha'afah dan hasilnya dilipat gandakannya sebuah amalan fihi ing dalam Ramadan. Lakukan semampune mumpung sampean nemoni waktu sing mustajabah mumpung awake nang Ramadan nemoni waktu-waktu yang dilipat gandakan setiap amalannya jenenge Ramadan iki terobosan kanggo wong mukmin masih uripe ning donya ora begitu suwi tapi nalika menangi Ramadan bisa memaksimalkan Ramadan dengan baik dan benar maka walaupun hidup kula jenengan tidak ratusan tahun di dunia ini tapi sudah cukup untuk perjalanan kita yang jauh bekal untuk perjalanan kita yang jauh selama kula jenengan bisa maksimalkan Ramadan yang telah kita jumpai. Kadang-kadang orang duwe pemikiran sing kaya ngoten wong niku. Ketika dia bertemu Ramadan alah ya santai, enjoy. Langsung Ramadan ngarepe lho rumangsane ndek nemoni Ramadan sing ngarep. Maka saya pastikan orang-orang yang ketika menjumpai Ramadan dia tidak mau berpikir jangan-jangan Ramadan yang akan datang kita tidak dipertemukan kembali oleh Allah maka sulit untuk orang ini akan sungguh-sungguh akan kerja keras dalam ibadahnya selama bulan Ramadan napa istitsarul bir wa napa al khairat saya rasa akan berkurang. Orang-orang yang akan memaksimalkan Ramadan itu orang-orang yang punya pola pikir ya Allah hari ini terima kasih Engkau telah pertemukan aku kembali dengan Ramadan dan saya tidak tahu Ramadan tahun depan apakah Allah akan mempertemukan aku kembali dengan Ramadanmu Allah alam saya tidak tahu maka dia akan bisa maksimalkan Ramadan dengan sepenuh hati. Sapa mawon pun ngaji ya ngono ya Allah mumpung aku juga urip tak ngaji. Mumpung saya masih hidup saya tak ngaji. Kita tidak tahu hari esok kita bisa ngaji apa enggak. Dia kan sungguh-sungguh akan semangat kok dia jalannya ngaji. Begitu orang yang sholat akan khusyuk dalam sholatnya ketika dia merasa ya Allah hari ini Engkau telah berikan aku kekuatan sholat asar alhamdulillah ya Rabb. Terima kasih atas sholat hari ini. Dan saya tidak tahu apakah asar yang akan datang aku masih bisa menjumpai asar atau tidak. Maka ketika proses dalam ibadah mempunyai pemikiran yang pola pikir yang seperti ini, maka apapun ibadah yang Anda lakukan insya Allah
akan ada mutu dan akan ada kesungguhan atau keseriusan dalam setiap kita menjalankan ibadah yang kita meyakini bahwa wallahu alam tidak ada yang tahu sampai kapan kita menjumpai azab. Maka ngasar dia pasti akan timbul kekhusyuan yang luar biasa. Wa kasrati sawab dan banyaknya pahala. Wa tasril amali bil khair lan gampange ngamal kebaikan. Ora kaya ning Ramadan. Ngamal apik niku ngamal kebaikan mudah iku ora kaya ning Ramadan. Duka. Ini udah fadl sang Allah. Tenan Bu, ora percaya sampean cek langgar iku nang wong bodho maca Quran yo ngenteni Ramadan. Ada sedekah barang ki rame ya Ramadan. Mulane di situ mudahnya bataisirul amal bil khairat, mudahnya amal kebaikan itu dilakukan Ramadan. Apalagi Ramadan sentak nonton kalau Ramadan saya akhir, masya Allah orang-orang pada tunduk sembako, orang-orang kaya pada tunduk minyak, wong-wong sugih pada tunduk endok. Ngono ngenteni Ramadan aku. Ini kenapa? Ya memang begitulah anugerah Allah bahwa Ramadan itu bulan yang istimewa bagi Anda yang memahami. Begitu enaknya ya melakukan kebaikan di Ramadan itu. Kenapa? Setelah Ramadan tidak bisa kita lakukan. Maka sebetulnya Ramadan pentarbiah untuk kita semua. Lek Ramadan sama nisabi, maka di luar Ramadan itu juga bisa baik. Kenapa? Berarti bulan Ramadan ini bulan pendidikan. Ramadan adalah tarbiyah bagi orang-orang yang beriman. Ya, orang-orang yang beriman itu ada pendidikan dari Ramadan. Makanya yang paling hebat itu taisirul amal fil khairat itu diberikan Allah Ramadan. Nek Ramadan iki rata-rata ngamal apik niku penak maca Quran iki demen ra kaya ning bulan Ramadan. Sampeyan cek wis Ramadan ya ning wong sebulan katam pindho. Lah Ramadan setahun ya bulan katam. Kalau ndak cuma Ramadan setahun ra katam. Ya mereka yang mungkin yang one day one juice mungkin bisa katam 1 bulan sekali. Tapi kalau ndak ikut one day one juice ora eneng wong kan ngakuat ngatam Quran liyane bulan Ramadan. Ndak eneng. Kecuali hafidh-hafidhah yang dijatah 1 hari 5 juz, dan itu mesti amen-amen katam. Hafidh-hafidhah itu ngerese sedina 5 juz, Bu. Orang-orang yang hafidh-hafidhah itu target 1 hari itu biasanya 5 juz. Ya, mereka satu minggu 1 khataman, 1 minggu 1 khataman mereka. Bukan one week one juz saja, tapi one week 1 Quran, one week one Quran. Bukan one week one juz, tapi one week one Quran. Hafidhah itu 1 hari target 5 juz. Seminggu balik-balik 5 juz depan, 1 minggu kembali. Nah, itu bisa. Tapi kalau kita yang tidak hafidhah dan tidak ikut one day one juz, sulit untuk menghatamkan Al-Quran dalam 1 bulan ketika tidak Ramadan. Bila Ramadan ini ngapa nang wong 1 bulan khatam 2 kali. Ada yang laporan 3 kali, berarti 10 hari khatam. Ngono kisahnya Ramadan, dan inilah menunjukkan bahwa fadl Allah di Ramadan dicurahkan pada hambanya. Maka kita wajib bersyukur terkala kula jenengan dipertemukan Allah dengan Ramadan. Nikmat sing gede tenan. Nikmat sing gede terobosan ngamale ora sepira, tapi ganjarane gede nih ra sebelakane lek kapan orang menjumpai yang namanya bulan Ramadan. Fa'amal mudha'afah falima warada annal nafilata fi Ramadan ya'dulu sawabuha sawabal faridah. Adapun dilipat gandakannya sebuah amalan di Ramadan, seperti satu riwayat bahwa ibadah sunnah di Ramadan membandingi pahalanya membandingi pahala wajib. Ini bukti pelipat gandaan amal di Ramadan. Lah ora iso lek mbok temoni Ramadan ngene. Ibadah di Taiwan serasa di Madinah yang ngenteni Ramadan. Ibadah ning Taipei, ning Taichung, Chungli, Oyen, Tai yang lain, iku lek arep oleh kaya paedahe gang ibadah ning gone Madinah ngenteni Ramadan. Yang Allah lipat gandakan pahalanya dengan 1000 kali lipat. Tetap amalan-amalan soleh Allah lipat gandakan 1000 kali lipat
Lah iku wis bandingi padha karo ibadah wonten Masjid Nabawi. Masjid Nabawi iku Allah memberikan pahala 1000 kali lipat dari apa yang dikerjakan, tapi kalau Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Yang mulane lek pengen duwe amalan sing akeh ya budal umroh atau budal haji sing sono Mekah ku 5 waktumu coba tinggalno, Qur'ane coba tinggalno, satu huruf macane Mekah padha karo membaca 100.000 huruf. Lah satu huruf waca ning gone Madinah padha karo satu huruf 1000 huruf membacanya. Ini pelipat gandaan Allah. Bukti akan dilipat gandakannya amal itu bahwa pahala sunnah yang dikerjakan Ramadan membandingi pahala wajib di luar Ramadan. Sedangkan wal faridatu fihi, sedangkan yang difardukan bisa berina dilipat gandakan dengan 70 kali fardu. Sekali Anda masuk Ramadan itu menjalankan satu wajib sholat duhur saja, sama halnya Anda melakukan 70 kali lipat sholat duhur itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ramadan Paman mongko sapane wong samihu kang gawe murah sapa man bifawati hadar bi kelawan kepotan iki kibati waya sulun males sapa man nganti tinami hadi tijarati sangka darah iki dagangan allati kang la tahura allati kang la tahura kang ora rono iku mau barang siapa yang memurahkan dirinya sampai ketinggalan keuntungan karena malas menjarah dagangan sing ora ana rusak iki cilaka ndek sah wa amatai sirul amal anapun utawi dadi gampang ngamal bil khairan bagus Ramadan iku fali anan nafsa mongko sak temene mongko krana sak temen nafsu al amar takang akeh ajae besok kelawan Allah iku masjudatan den kunjoro ju iklan luwe. Kenapa di Ramadan itu kok mudah untuk mengamalkan kebaikan? Karena nafsu amarahnya di penjara. Mana cara bahasane wong mbiyen niku, Ramadan setan di bondo. Jadi wong setan di bondo kan ora iso nguasai. Lah wong awake dhewe kanca. Awake dhewe ora musuhe setan, dadi kancane dadi panggah iso ae wong kanca. Maka kenapa sih alasannya kalau Ramadan itu kok melakukan kebaikan itu kok enak? Ramadan itu yang menjalankan kebaikan kok enak, ini masalahnya apa toh? Ternyata masalahnya Ramadan itu ngelakoni keapian enak, mergo setane dibelenggu, setane di penjara. Cara apa menjaranya? Dengan cara lapar. Mane poso, lah poso niku lak luwe iku lho menjara. Orang puasa kok marah lah, ini yang nulayani kok berarti wong poso, gitu. Maka yang bikin malah setan lah, wong yang marah dikendalikan setan, berarti dia dikuasai setan. Karena wong yang marah-marah, ya orang ngajarin wong iman tidak pernah marah, tidak pernah mutung, tidak pernah nesu wong iman. Oh seson nesunan, berarti ya orang mata iman. Perkuci iso nesu, si bisa mutung, nah itu masih dikendalikan setan ya. Makanya tidak ada orang yang puasa kok malah dikendalikan setan, tidak mungkin. Selama dia beriman pada Allah, dipastikan setan tidak akan mengendalikan. Maka ketika ada pertanyaan, kenapa Ramadan itu kok dimudahkan Allah dalam ibadah? Ya, dimudahkannya ibadah dalam Ramadan karena nafsu amarahnya telah dipenjara. Dengan apa penjaraannya? Dipenjara dengan lapar. Wal atusilan ngelak wasayati lonto prosotan al mubdina kang ngendokaken kabeh nganil khair bagusan iku al muawwidina kang ngalang-alangi kabeh nganu sangka khair iku musafaduna den lenggu kabeh setan sing gawe kendo sangka apa kaapian. Setan sing ngalangi sangka kaapian di bondo kabeh mulane gampang lakoni kaapian katam Quran ping pindho alhamdulillah
bar luhur maca Quran, bar subuh maca Quran, bar duha maca Quran, bar ngasar maca Quran, bar maghrib buka, bar ngisa maca Quran. Sono ae nyato enteng setane dibelenggu. Dadi neng kok setan-setane dhewe sing jek wong ngaras-arasen Ramadan barang kok panggal lo yuyu. Ya ora kok piye-piye ya mergo setane dhewe sing panggah nemplok kok. Ora dibondo ya mulane Ramadan barang dadi semangat tarawih ora gelem. Maca Quran ora gelem, ora iso minimal ya ngrungokno ayo. Alah sebut aku ngrungokno watanan bocah-bocah onar wama sebut. Ayo to wong onare malah lek maca berterpatah-patah itu ganjarane malah akeh wama tok wing pira wong lek maca. Wama umiru sabuan gak ngono iki wong onar-onaran ayo sebut aku ngrungokno pokok ayah sabuan layya katsira alaiha pokok ayah sabuan pangono ae sebut yo lah aja ngono terus wong belajar ya dimaklumi. Ramadan wong apik ya ora sama ora timbang ora wis kowe dhewe iso ora gelem ngrungokno. Wis jantenan. Jadi Ramadan ini kenapa Ramadan begitu orang indah melakukan ibadah, mudah ibadah karena setan-setan itu. Ini nang wong Ramadan kok blas kan duwe amal apik blas. Traweh ranyang. Susah geleme, wah ada masalah ini. Maca Quran ora semangat, tidak ada masalah itu, tidak beres ini orang. Ya, kenapa? Secara umum Ramadan itu memudahkan orang untuk melakukan af'alul khair, af'alul khair, amalul bir, af'alul khair dimudahkan. Lagi ning wong menangi Ramadan kok panggah abot kabeh orang yang dimudahkan dalam amalnya. Oh, berarti ada masalah besar dalam kepribadian. Masalahnya apa? Dia jadi setan soalnya. Karena bermasalah. Nanti ini sudah. Ini ketentuan loh. Ini siapa kitab loh. Kenapa memudah ibadah Ramadan? Mergo setan tadi belenggu lah. Setan belenggu kok ayo. Setan dia setan biar belenggu. Setan dia. Nah, makanya ya tidak bisa. Alhamdulillah kita dimudahkan Allah untuk bisa beribadah. La yastati kuna kang ora padha kuwasa sapa setan alfasata ing gawe kerusakan wala tamakana padha kongang sapa setan min saka fasad falam ya buka mongko tetep badal dari kasar mengkono maskon nganil khairat saka kebagusan apa wa falam ya buka mongko tetep falam ya buka mongko tetep badal dari kasar maskon nganil khairat apa maniun perkara kang nyegah wala min dunihan orang saking napa nggih wala min dunihan saking liyane khairat apa hajisun kang ngalang-alangi ilaman kejaba wong golak bakang lindih alaseman apa asaka ucilaka kecuali orang-orang yang celaka, orang-orang sing cilaka kuwi mesti dimudahkan untuk tidak bisa berbuat kebaikan. Kulun muyassarun lima khuliqalahu, seseorang dimudahkan dengan bakatnya, terhadap bakatnya cilaka yang delalah, tercegah untuk melakukan kebaikan. Alhamdulillah. Wong nek diciptakno Allah dikersakno dadi wong cilaka niku malah kebaikan-kebaikan itu dia terhindari semua. Alhamdulillah. Jadi delalah ono keapian, ngono delalah iki ora iso katut ngono lho, modele iki. Tapi awas sing katut ya aja rumangsa wong bejo, kayak wong celaka kae. Jak ngaji ra gelem ya aja. Enggak boleh, itu bukan ranah kita menghakimi seseorang celaka dan tidak. Cuma di sini kita dikasih tahu bahwa wong niku memang digawe Allah dadi wong celaka, memang sulit untuk ikut kebaikan itu sulit. Nah, dengan ini kita tidak berarti memvonis orang, menghakimi orang, enggak. Ini seperti itu memang lah.
Dene kono-kono ya bene ora usah mbok vonis wong iki wong elek iki aja. Iki wong cilaka aja, bukan itu. Kita tidak diajarkan untuk itu. Makanya kalau di Asmaul Husna kemarin saya sampaikan, selama orang ini ibadah meyakini bahwa ini fadl dari Allah, tidak mungkin akan merendahkan orang yang tidak ibadah. Dan ketika kita meyakini lah musuh ibadah dia adalah fadlun min Allah. Kalau sampai ono hadza min fadli rabbi, iki mono fadle pangeranku. Ya wae ibadah sampean iki kabeh fadle pangeran. Ora ana sing iso dilakoni menungso isone apa. Ora ana sing diisoni menungso. Menungso iki ra iso apa-apa. Dene kok menungso iso apa-apa iku fadl sapa sing kuwasa. Ngono lho, Bro. Iku diyakini engko lak urip santai. Ora sampai rumangsa pinter, ora rumangsa hebat, ora sampai rumangsa paling jos daripada nyalin mboten. Mboten tidak akan terjadi itu. Lek kula jenengan bisa membiasakan bahwa manusia tidak bisa apa-apa tanpa yang kuasa. Menungso ora bisa apa-apa tanpa titahing kang kuwasa. Lek sampean duwe keyakinan sing kaya ngene ya insyaallah hidup Anda akan enjoy, tidak timbul takabur, ora rumangsa wujud dan sebagainya, maka Anda akan diselamatkan dari segala macam bahaya. Ya. Tapi ini yo angel, menuki angel, prakteknya angel Bu, buat semudah yang kita bayangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bastawa lalang nguasani arah jalan opo al-khidlanu asar wal iyadu tanyun karakso iku bilah lan Allah. Ayakunu mongko ana apa Ramadan wa khairu lan Ramadan ngindahu ngombe wong sawaun padha fil ghaflat yang dalam laline nganilahi saking Allah. Wong sing model iki Ramadan ora padha. Wonge terawis nggih niku wae lah. Wong niku terae ora dibejakno karo Gusti Allah. Lah menangi Ramadan karo ora iku mboten bedane, tidak fastabikul khairat belas wong sing keyakinan Ramadan lho dinane ya Senin Selasa Kamis panggae nyapa lho ribut-ribut meneh. Ya Allah, naudzubillah naudzubillah min dzalik. Wis modele ngono wong digeci loko Allah terae modele ngoten niku men. Modele urus ngoten niku dia dianggap oh lah Ramadan karo bedane ning endi lho. Dinane lho Ramadan Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Panggah tanggalane ya 1, 2, 3 bedane ning endi? Biasa wong arep cilaka iki wong eneng ngono lho Bu. Nggih, ora eneng perubahan blas. Ana pengajian wong mendah. Alah, ngaji bedane ning endi lho ngaji karo ora? Sing ngaji yo padha ae. Ya ora mungkin la istiladina aman ya lamun waladina la ya alam ora padha tapi dhek menganggep wong arep cilaka ngono. Ngaji yo. Lah nyapa lo ngaji? Sing ngaji lho padha ae karo sing ora ngaji. Mun ya beda. Alah. Sampeyan ora roh ae jare ngono. Sing ora ngaji lho tukang rasan-rasan padha ae. Ya kuwi mbok. Dia menganggap ngaji karo ora padha ae. Lah padahal tidak mungkin beda wong teko ngaji ae wis oleh ganjaran sakmono gedene. Kowe kok ngaku-ngaku madak-madakno karo wong ngaji lho. Ya ora mungkin lah. Ya terae wonge digawe cilaka Allah, terae mindsetnya ya ngono kuwi. Mindsete wong arep cilaka iki modele ngono gampang-gampang nih sesuatu yang menjadi istimewa dianggap sesuatu yang mudah. Sesuatu yang istimewa dianggap sesuatu biasa-biasa saja, sesuatu yang berat dianggap sesuatu yang enteng. Modele wong arep cilaka wis ngono ki maneh kulun muyassar lima qalikun. Auzubillahi min dzalik. Dan saya ngeten iki masyaallah. Mudah-mudahan kita dihindarkan dari sifat-sifat yang seperti itu. Sehingga dia tidak ada perbedaan baginya wa indahu sawaun fayakunu Ramadan wa ghairuhu indahu sawaun. Bagi mereka Ramadan karo ora padha ae padha-padha ing dalem fil ghaflah nganillah lali karo Allah. Wong Ramadan lali karo Allah, ora Ramadan malah nemen. Nah, ngoten iki lho. Nek wong sing Ramadan numpang iki mergo Ramadan dia mengingat Allah, lakoni kewajiban Allah. Andi mangku sawaun manillah baru kamayakuno balik terkadang ono
sapa man fi Ramadan ing Ramadan iku a'dhamu luwih agung luwih nemen luwih gedhe apane Ramadan berpalingi atau mengone ngan robi saka pengareman kadang-kadang malah luar biasa wong sing modal ngene iki Ramadan ora malah netegus salah malah nentang banget ngombe es nang tengah dalan murang marung rokok jedal-jedul yang tengah dalan berarti ini menunjukkan semakin dia berpaling pada Allah enten wong sing ngoten niku naudzubillah min dzalik. Nah, tapi kita tidak boleh menghakimi dasar wong celaka itu bukan ranah kita. Sekali lagi, kita kenapa kita dilarang menghakimi orang? Karena hakim itu menghakimi orang itu bukan ranah kita. Karena kita juga punya posisi yang sama, sewaktu-waktu kita sudah bisa seperti kayak dia, maka tidak boleh kita memvonis wong celaka wong kaya tadi berdosa. Seneng lah eta satok meneng ae sembur rasani. Dan berasane malah ganjaran posomu tiba karo wong kowe ya meremuk kita tokne ae tidak sambil rasane sambil hakimi karena menghakimi seorang di hadapan Allah bukan ranah kita tapi itu ranahnya Allah sendiri rasa mbok omong timbangane sampean engko ngejen ngaper-ngaper wong tibake wong iman wong ngejen nah kenapa ya janganlah maka segala kita dibimbing oleh orang-orang yang soleh akhlak karimahnya baik cukup sebutlah mereka non muslim saja jangan anu kafir aja ngono usah sing kafir malah awake dhewe kono mukmin ndak biar lah di sini juga diajarkan jadi bukan ranah kita memvonis ini orang kafir ini bukan orang kafir bukan ranah kita sekali saya sampaikan kita tidak diberi ranah untuk itu ranah kita apa wis pokoke lakono perintah Allah wis rasah nilai wong ora usah lek gelem sampean cak ra gelem yo wis ora usah mbok nilai wong ya simpel aja ngaji ra gelem aja ngono ora usah ngono ritek dereng aos yo endi ya ketika sholawat dan pengajian kok timbangane apa timbangane mau YouTube-an kok sampean yo ngaji internete ogah yo ya wis ya berkewajiban ora usah kan rono nah kok demuni ogah ki ya wis esuk jane mbok menawa ogah neh esuk jane wis ngono Bu ora usah duwe pikir piye-piye dasar wong elek watos yo ngono wis jangan angel aja muni ngono bukan ranah kita untuk mengatos-ngatoskan orang lain nggih bukan ranah kita menghakimi orang lain menilai orang lain yang berhak menilai Allah bukan kita ikut menilai orang lain salah lek awake melok nilai wong salah maka dia semakin nemen jadi bal rubah mayakun balik terkadang orang seperti ini di Ramadan itu lebih besar dalam berpalingnya dari Allah nentang wala wong poso yo poso mangan yo sing poso lah sasine ale masalah yo sing poso sasine lah wong kan ora kudu poso nyapa ya sing ngono malah nentang sen gremeten tenan wong nek kula sampean ra duwe ilmu mesti gremeten sebab ndang ngelokne wong nyintipen neraka kuwi lho aja ngono ora urusanmu tak baleni malih ora urusanmu memvonis orang celaka dan tidaknya wis bene kuwi urusane lek gelem dielingne ra gelem ya wis ngono Bu urip niku dadi kita akan terselamatkan nanti jangan sampai kita memvonis orang ini itu sebagainya ya Delalah terkadang orang seperti ini ketika Ramadan justru malah nemen anggenipun berpaling dari Tuhan wa aksara lan luwih akeh apane wa aksara nggih adoma ngatope wa aksara apane ghaflatan wa aksara akeh apane ghaflatan lali Allah wa kama perkara yang bagang sayogja pemalu itu wong mukmin apa ya kama perkara yang bagang sayogja mukmin itu mukmin apa sayogja ayas taksir itu amrih ngekeh-ngekehake sapa wong minal amal sapa pira-pira ngamal mukmin ya sapa mukmin minal amal sapa ngamal alangkah baiknya seorang mukmin perbanyak beberapa amal as-sholihati kang bagus wiada sahri ing dalem iki wulan wa yusari ayas taksara wa yusari alan agi-agi sapa mukmin fi ing dalem amal bergegas untuk melakukan amal baik tidak ditunda-tunda wakal kalika kaya mengkono yang bagi lil mukmin yang bagi saujul mukmin apa ayu bali kono banget tangan mukmin kita harus ing dalem kita hafin dimang ayu apa ayu bali kok yang bagi kadhe kok mengkono
yang bagi mana sayo colok mukmin apa ayi baligo yang to banget akan sapa mukmin fitah harus ing dalam ngreksa nek kene ana ngedoi nganil mukhalafat sapa barang kang nulayani bayakun ana sapa men fini iku bayakun lan ana sapa men iku fini nihayatil budi ing dalam katoke ngedoi nganha sangka mukhalafah titik fa innal ma'asi mongko sak temene wong kang maksiat fil awqati ing dalem mengkono-mengkono wektu al fadilah kang utama lungane niki yakunu mongko ana fa innal ma'asi mongko sak temene wong kang maksiat fil awqati ing dalem wektu al fadilah kang utama iku yakunu ana apa iswa dosane maksiat iku aziman gede maksudnya ngene lek eneng bulan sing amal kebaikannya dilipat gandakan Allah dengan melipat-lipat begitu pula kemaksiatan yang dilakukan di Ramadan yang Allah melipat gandakan kebaikan berlipat-lipat juga Allah lipat gandakan berlipat-lipat kemaksiatan ataupun dosa yang dilakukan seseorang wa wizruhalan dosane maasi iku kafiron ya wakeh nazira kasasabi halim ban madani akeh ganjaran alal amal ing atase korban ngamal sholihati kang bagus al waqiati kang tumifa fil awqat dalam wektu al fadilah kang utama titik madani kaya amal-amal sae sing tumiba ning wulan-wulan sing akeh barokah wulan-wulan sing akeh Allah mlipat gandakannya padha mulane lek ana wong ngamal elek ning gone Ramadan lipat gandaannya pun juga berlipat-lipat sebagaimana kebaikan yang dilakukan yang dilipat gandakan Allah berlipat-lipat titik waqat waroda lan teman-teman tumeka keterangan apa anna usaha Nabi sallam iku kana ana sapa nabi ku ya stahidu mempeng sapa nabi fi Ramadan ing tam Ramadan mempeng maing perkara layat stahidu kang ora mempeng sapa layat stahidu kang ora mempeng bisa karena ono sapa nabi ku yastahidu mempeng sapa nabi fi Ramadan ing dalem Ramadan maing perkara layat stahidu kang ora mempeng sapa nabi fi ghairi Ramadan wa kana ono sapa nabi ku yastahidu mempeng sapa fil usril awakhir ing dalem 10 kang keri tanggal 21 22 sampai 30 minhu sangka Ramadan nabi itu mempengi jane ya padha ae nabi sing diketokne ning gone umate niku mek 10 terakhir mempeng mboten lho Bu nabi niku ora ana bedane 10 awal 10 tengah 10 terakhir ora ana bedane cara ngibadahe nabi ku pancet ora kok terus nabi yo glah-glah lek ngono glah-glah piye lho iku lho omong kadise ning kono omonge nabi mempeng 10 terakhir ora aja sampai punya pemikiran seperti itu. Nabi Nabi kan selalu memaksimalkan waktu ibadah yang tidak ada disia-siakan. Mengwai Nabi mencontohkan kepada umatnya 10 terakhir itu 10 yang luar biasa. Itkum minan nar. Makanya Nabi memberikan contoh 10 terakhir Nabi mempeng karena di antaranya alasannya mengejar apa? Mengejar Lailatul Qadar. Padahal Lailatul Qadar bagi orang-orang yang ahli tasawuf, Lailatul Qadar orang yang ahli ma'rifat billah, orang-orang yang mukasamah billah, tiada waktu kecuali Lailatul Qadar. Padahal auqatuna kulluha Lailatul Qadar. Apalagi Abdul Abbas Al-Mursi lah dawuh kan kabeh wektu sing tak liwati iki Lailatul Qadar. Karena apa? Karena hatine pikir Allah, karena hadir ma Allah. Lailatul Qadar lah. Kenapa Nabi disampaikan di sini? Nabi ini mempeng ning gone 10 terakhir. Berarti lek sing 20 dina ora mempeng. Enggak bisa, enggak seperti itu. Nabi ini mencontohkan pada umatnya bahwa di 10 terakhir ben ra mbebani umat diketokno kabeh. Yo, mulane ana kok langgari bukae kiyam mulai malam selikur tok, malam 23, malam selawe ngono. Lah sing liyane ndak buka. Ya tidak bagus itu, tidak benar itu.
Ya. Makanya Lailatul Qadar disembunyikan tujuannya apa? Agar manusia menganggap hari-hari di Ramadan Lailatul Qadar. Ngono Bu. Nggih. Lah ngono Nabi mempenge wis 10 terakhir tok. Lah ndelok ning ngri kan ngoten bahasane. Jane ya mboten. Mempenge Nabi niku mboten bedane tel malam 10 terakhir karo 10 awal ya padha mawon. Kemempengan Kanjeng Nabi tidak ada perbedaan. Mas sing ditampakne ning gone sahabate niku Nabi ketara, Nabi ning masjid cah. Nabi ning masjid cah kapan 10 terakhir ning masjid sehingga dianggap Nabi itu bersungguh-sungguh pada 10 terakhir Ramadan. Dimangkun wakana itu akhir min Ramadan maeng berwaya maeng bangsa layan setelah itu kan orang membangsa Nabi fi gornel yani usul awakhir lah betul ngoten min Ramadan asal Ramadan kultu wa dzalika li fadl usul awakhir ala ghairiha min asy-syahri wallahu a'lam bis-shawab. Sedikit yang kita kasih. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaat, tambah semangat dan semangat di dalam kita bertawabul ini, Bung ya. Muka-muka pikantuk barokah. Allahumma Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam kiram azwaji waladi wa dzurriyyati wa ribati. Ila hadrati Fahril Ilham Saputra yang ulang tahun ke-12 tahun. Muhtar Rifai yang ke-21 tahun, panjang umur, seger warasan, sehat selalu, barokah umure. Bapak Busrondi yang lagi memulai usaha, mungkin lancar usahanya. Mbak Dwi yang pindah majikan, mungkin saya majikane. Bapak Sawab yang lagi dalam perjalanan, semoga selamat sampai tujuan, amin amin. Ibu Waskinah yang lagi ada masalah, semoga memudahkan masalahnya. Yang sakit nggih Mbak Miswati, adik Safina Nahda, adik Fabinti Firmansyah, Bapak Eko Suyanto, Bapak Marjuni, Bapak Sahidi, Ibu Titi. Semoga Allah paring ketabahan, kesabaran, ngapura dosane, Allah angkat penyakit nggih. Yang meninggal dunia Mbah Sukinem yang 7 harinya, Bapak Bini kemarin meninggal dunia nggih, muga Allah ngapura dosane, Allah tampi sedaya mal kesayanane. Alhamdulillah semua yang hadir ya Allah di kesuat pada pagi hari ini muga paring istiqomah ngajine, paringi barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah dzurriyahe. Allahumma Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya Rabbana. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'arahadil qulubina wa abdanina salamati wal afiyati fid dinina wad dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan bi ahdina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa ladan salihah ya Allah wa ladan salihah wa salihatan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran thawila bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikut hajatina wa hajatikum jadunya jad akhirat lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.